Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Aka alwatanxa wali kusisitawa mä kutimpi arumt'anipxsma munata radio isch'ukirinaka, khitinakatix siempre suyapxta aka programa, khitinakatixa siempre sábado tras sábado, ukhamaraki domingo wiyjta qhantatinaka, aka aymar programa, aymar laxra parlirinakataki. Kunja kusiñasa, mä kutimpi jumanakan jilatam hermano Lino, jakawinakamkam purt'antan Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamarakiwa mayacht'asiraktan Radio Red Bancani, Perú, uka lugaranakana. Ukhamaxa, jumanakaruwa arumt'anipxsma. Radio Red Wancani ist'irinaka, hermanos de Perú, Diosax jumanakaru bendispan. Ukhamaraki, khitinakatix ist'apxta Radio Tercer Éxodo, jumanakarusa arumt'anipxaraksmaw. Ukhamasti aka alwatanxa, alaxpach Dios Awkithay mayt'asiwayañäni, ukat Diosan arunakapa parlt'asiwayañäni, kuntix Diosax aka alwataki wakiyki taqi ukanaka. Ukhamaxa alaxpach Awkit mayt'asiñäni. Señor Jesucristo, Dios Todopoderoso, jumaru aka alwatanxa yuspagart'ansma, mä kutimpi sumax permitista, aka Radio Tercer Éxodo, uka micrófono nayraqatana jikxatasiñaxa. Ukatwa jumaru wali yuspagarsma, Señor Jesucristo. Yanapt'itaya arunakam arst'aña, yanapt'itay arunakam liyt'aña, ukhamaraki taqi ist'irinakana, chuymanakapsa llawirt'am. Amuyunakaps ukhamaraki, ukhamat jupanakax katuqapxañapataki juman arunakama, ist'apxañapataki juman arunakama. Ukatsti obraru uskt'apxañapataki. Señor Jesucristo, aka alwatanxa, taqi chuymaxampiwa jumaru yuspagart'ansma. Ukhamarakiw mayt'araktha aka horasanxa, taqi, taqi khitinakatixa Perú lugarana, Radio Red Wancani ist'apxi, taqi uka jilanakaru, kullakanakaru bendist'am. Kawkha chiqanakanxay ist'apxchi Perú lugaranxa, Radio Red Wancani uka tuqi, taqi uka jilanakaru, kullakanakaru bendist'am. Machaqa jilanakarus bendist'am. Khitinakatix janira iglesiar sarki, jupanakas ist'aspawa, jupanakats amt'asim, Dios. Khitinakatix ni congregasipxisa distintos iglesias, denominaciones uka lugaranakansa, jupanakats amt'asirakim, Señor. Ukhamasti, aka alwatanx Dios, ukham sasaw jak'acht'asma aka juk'a momento, qullana bendito santo sutimxaru ukhamäpan, Señor. Amén. Diosay bendispan, ukhamaxa kusisiwaytanwa, jichhürux aka mundo enteronaw amtapxixa, ¿no? Ukasti sábado. Kuns amtataxa, sábado de gloria sapxiw, ¿no? Jesucriston cuerpopaxa p'amp'atäxiwa sapxixaya, jisa, entierro, sepulcro o sepultura, jay uka tuqit parlt'asiwayañänixa. Pascua, Pascua, ukx taqinixay amtstanxa, pero a veces janiy yatktanti kun signifiqui Pascua. Bueno, Diosax akat qhipanakarux munaspa ukanakat parlt'asiwaraksnawa. Pero aka alwatanx nayaxa entierro o sepultura, jawka tuqitwa parlt'aniñ munapxsma jumanakaruxa, kunalaykutix Jichhüru sábado urunxa taqi taqi lugaranawa amtataxa que Jesucriston cuerpopaxa sepult'atäxiw. Jupaxa viernes 3 tarde horasaxay janchin jakañ tukuyxchix, ukat jupaxa cruzat apaqt'atäxi, ukatsti jupaxa sepult'atäxipi cuerpopax, enterratäxiw, ¿no? P'ampt'atäxiw, ukham saraktan aymaranx, ¿no? Entonces, jay ukhamäkipanwa muntanxa, entierro o sepultura, uka tuqit parlt'asiwayaña. Ojalaya bendicionarakispa taqi Diosan wawanakapataki. Ukhamasti, aka mensaje jilata Villa Mario Branham, jupawa parlt'arakix. Ukatha nanakax munaraktanwa aymar laxrata jumanakampi parlt'asiñaraki. Entierro o sepultura uka tuqita. ¿Ya? Jisa, taqi taqi markanakanwa jichhüru sábado urunx sapxi, wajchäxtan sapxi yaqhipanaka, ¿no? Jesucristox yast jiwatäxiwa, yast enterratäx, sepultatäxiwa, ukat sábado de gloria sapxix, ¿no? Ukampisa, Señor Jesucristoxa jis enterrt'atäxan cuerpopax, sepult'atäxiwa. Sábado urunxa. Pero jupaxa domingo wikta qhantatiw jakatati, ukaw jach'a kusisiñaxa. Gloria a Dios. Cristo janiwa sepulturar quedaskiti. Janiw jupax enterrata ukat ukan jupax quedkiti, jan ukax jupaxa domingo wikta qhantatiw jakatatxi. Ukaw jach'a kusisiñaxa. Kunjamatix Jesucristo jakatatkix jiwatanak taypitxa, uka pachpa promesawa creyentenakatakix utji jiwatanak taypita jaktxaña. Ukatwa Señor Jesucristox sixa, khititix nayar iyawskitu, jiwatänisa jakaskakiniw. Gloria a Dios. Kunja kusiñas. Ukhamax munat amigo, munat jila, munat kullaka, aka alwatanx uskt'amay atención Diosan arunakaparu. Inas uranakax pist'ichistani, sitix jan tukt'aykañänixa, jutir programampiwa yapt'asisksnax. A ver, qawjakamay, kunjamay Diosax guiichistan aka alwatan. Niyaw Diosat mayt'astanxa, wakisipuniw siempre Diosat mayt'asiña, mä permiso apst'añax Diosaruxa, arunakap parlt'asiñataki. Bueno, ukhamaxa, jichhaxa Santa Biblia liyt'asirakiñäni. Génesis, Génesis, Mirq'i Testamento, capítulos 23, ukawjatwa mä qawqha versiculonaka, niya t'isktasa, t'isktasa jay ukham liyt'awayañäni. Pero jumanakaruxa invit'anipxsmaw aka radiota, munata jilata, jumax Biblianïtawa, jumax creyenterakïstaxay, kullaka, joven, ukhamarak tawaqita, jumax creyentïtaw, suma liyt'asirïtaw todavía. Entonces jumaxa liyt'asïtapï Génesis capítulo 23, enteramente hasta el verso 20, 1-ta hasta el verso 20. Nayax aka alwatanxa, radion uranakax yast ratuk jalatap kawsaxa, partes, partes importantenakakiw liyt'anixa. Ukhama jumaxa utaman estudiot'ata, utaman liyt'at qillqaqt'asim. Génesis capítulo 23, del 1 al 20, jumax liyt'atax, ukankaskiw Diosan arunakapax. Entonces, aka arunakat fundamentoni. Aka arunakatxa chiqpacha mä cimientjam uskt'ata aka mensajetak, kuntix parlt'kañänix, entierro o sepultura. Entonces, Diosaw yanapt'istan, ukhamaxa, a ver, liyt'awayäwa verso 2 ukkhita. Génesis 23, verso 2, ukat nayraqataru, akham siwa, castellanuna. Y murió Sara en Quiriat Arba, que es Hebrón, en la tierra de Canaán. Y vino Abraham a hacer el duelo a Sara y a llorarla. Y levantándose Abraham de delante de su muerto, habló a los hijos de Het, diciendo: Peregrino y advenedizo soy entre vosotros. Dadme heredad de sepultura con vosotros, y sepultaré mi muerto delante de mí. Gloria al Señor. Respondieron los hijos de Het a Abraham y dijéronle: Óyenos, señor mío, eres un príncipe de Dios entre nosotros. En lo mejor de nuestras sepulturas, sepulta a tu muerto. Ninguno de nosotros te impedirá su sepultura para que entierres tu muerto. Dios bendispan. Ukhitkam liyt'awayañäni. Bien, niyaw sanipxsna jumax liyt'askakitaw taqpacha versiculonaka hasta el verso 20. Gloria al Señor. Akhacha qalltañäni, aka arunakatha fundamentoni parlt'anipxäma, entierro o sepultura. Jay uka temata. Ukhamaxa munat jila, munat kullaka, munat amigos, aymar laxla parlt'asiri jila kullaka. Akaw janx liyt'awaytani Diosan arupanxa. Mä cristiana warmiwa, mä creyente warmiwa, janchi jakaña tukuyawayxatayna. Kunan sutinïnsa uka creyente warmixa? Uka creyente warmix satanwa Sara. Y khitïn Saraxa? Saraxa Abraham jupana esposapänwa. Walwal ist'ata. Sara warmisti Abraham jupana esposapänwa. Gloria a Dios. Khitïnsa Abrahamax? Abrahamasti Diosana sirviri wawapa, Diosar asxart'iri, Diosan p'achita, Diosar arupar p'achita jakasiri. Abraham. Taqin uñt'ataw ukax Abraham, ¿no? Abraham. Abrahamatxay fundaschix Israel markax. Ukatha uka Israel anchhitkamas utjaskix khä inti jalsu tuqinxa, oriente tuqinxa, Israel. Uka Israel markaxa Abrahamat sartix. Abraham jupat. Abraham wawanakapat. Yasta. Jisa. Abrahamana alchipatha, alchipan alchipatha. Ukaw Israel markaxa, Israel natural. Bien, ukax yaqha temaspaw, jichhax parlt'asisktanwa entierro o sepultura. Ukat parlt'asisktanxa. A ver, Diosaw yanapt'istani. Aka qillqatanakaxa imantatänpï. Imantatawa. Janiw jach'a pastoranakas akatx arskiti. Janiw jach'a teólogo chachanakas akatx ukakam arskiti. Ni wali estudiante pastoranakas taqi akanakatx arskiti. Pero Diosaw aka tiemponxa qhanañchhuni aka qillqatanakatha, aka arunaka, Diosan markapataki, mä profeta tuqi, gloria a Dios, kun jakusisiñas. Diosax profetampipunixay trabajchixa. Jisa, estudiañas walikiskiw, teólogoñas walikiskiw, licenciado en teología, doctorado en teología, ukanakas walikiskiwa. Pero janiw ukham manerankiti Diosan arunakap qhanañchañaxa. Libro del profeta Amós, capítulos 3, 7, ukanx kamsisa, Diosaxa jan profetampixa janipuniw kunas lurkaspati, sasaw si. No hará nada Jehová sin que revele sus secretos a sus siervos los profetas. Uka qillqatax. Gloria a Dios. Bien, ukhamaxa aka qillqatanakaxa, aka tiemponxa qhanañchhutäxiw. Diosawa qullana jayup tuqi, mä profetan lakap tuqi qhanañchhunxa. Uka tiempon jakastanxa, kun jakusisiñas. Gloria al Señor. Entonces, akawjanxa, Abraham jupan esposapapï janchi jakañxa tukt'ayawayxataynax. Ukxay liyt'awaystanxa. Sara jupapï janchi jakañxa tukuyawayxix. Pero almapaxa yasta paraisuruy sarawayxix Diosan jak'aparu. Kunja kusisiñas. Porque creyentenakax janiw jiwkiti. Amén. Jumatix jila, jumatix kullaka, Diosar iyawsta taqi chuymamampi, Jesucriston wilapampi jariqatästaxa, janiw jumatakix utjkit jiwañaxa. Jumax wiñay jakañanïxtawa. Gloria a Dios, wiñay jakañanïxtanwa. Amén. Kunja kusisiñas. Kunja kusisiñas de verdad. Jesucristox jichhüru sawadjamaxa entierratarakïn, sepultatarakïnwa, pero janiw ukan quedaskiti. Jupax domingo willkta qhantatiw jaktawayxix. Gloria a Dios. Jichhax wiñayatakiw jupax jaki. Kunjamatix jupax jaktki jiwatanak taypitxa, ukhamarakiw Cristonkir jiwirinakax jaktapxani. Janira arrebatamiento, janira rapto paskipana. Jupanakax arrebatamientotak, raptotakiw jaktxapxañapa Cristonkir jiwirinakaxa. Jisa, Primera Tesalonicenses, capítulo 4, versículos 5, 6, 7, jumax ukanak liyt'anta. Kamsis ukhanxa, los muertos en Cristo resucitarán primero, sarakisa. Janiw ukax nayan aruxäkit, Diosan arupawa. Janiw khiti teólogo, khiti pastor, khiti obispons arupäkiti, ukax Diosan arupawa. Entonces sitix ukhamächix promesaxa, ukhamäniwa. Nayraqat Cristonkiri jiwatanakaw jaktapxani. Kunjamas Señor Jesucristox domingo willkta qhantatix jaktxixa, ukhama jiwatanak taypita. Machaq cuerponi, glorificat cuerponi, jan jiwir cuerponi. Amén, amén. Janit kusiña ukax jumataki. Munat radio ch'ukiri. Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Kamsapxtas jumanakaxa. Radio Red Wankani ist'irinaka, kamsapxtas uka alwatan, janit Diosaru gloria sapxasma. Amén. Bueno, parlt'asisktanwa entierro o sepultura, uka tuqit, ¿ya? Bien. Ukhamax jichhax kunapachatix aka creyente Sara, Abrahaman esposapa, jupaxa janchi jakañ tukt'ayxixa. Bueno, kamachañas wakisi. Aka Sara jupaxa jakawayataynaw janchinxa 120 años. Waljaxaya, walt'atapuniwa. Uksiw aka capítulo 23 de Génesis, versículo 1, ukanxsixa, fue la vida de Sara 120 años. Gloria a Dios. Aka creyente warmix, Abrahaman esposapax, 120 maranakawa janchinx jakasitayna. Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, jumax uñt'atat alguien jakatapa 120, 120. Radio Red Wankani ist'irinaka, jumax uñt'atat alguien 120 mara jakatapa aka tiempona. Bueno, juk'anikiw, ¿no? Wali juk'aniki, pero nayrax ukhamaw jakapxänxa. 120. Yasta ukharuwa Sara warmixa, Diosan wawapa, creyente warmixa, Abrahaman esposapa, janchi jakañ tukt'ayxi. Chuymanixpachan. Jichhax Abrahamaxa, como cualquier ser humano, ¿no? Jachawayiw esposapata. Uksiw akanxa, jupax mantiw mä duelo ukaru. Y jachawayiw, uksiwa. Y vino Abraham a hacer el duelo a Sara y a llorarla. ¿Ve? Jachapuntanpi, kamisara jan jachañanisti. Mä esposatsti. Mä esposotsa. O mä wawatsa sarxixa jachapunstanxaya. Yatitätanaya. ¿Ve? Pero yattanwa que jani jiwañar sarkit, pero ukhampachas janchinkasinxa jachapuntan. Jisa, ukhamaw Abrahamax jachawayäna. Ukampis jichhaxa esposapax yasta janchinx Jiwataxanpi janchina. Pero almapanxa jakaskan, yasta paraísorus sarxix. Jay ukat chhax Abrahamaxa, según lït'atanxa, jupax chhax thaqtxipï esposapan cuerpopa entierrt'awayxaña, sepult'awayxaña, p'ampt'awayxañ saraktan mä arunx, ¿no? Aymaranx, ¿no? Uraqir allt'xaña, ukaxa entierro satächix, ukax sepultura. Sepultxañaw sistanxay, ¿no? Entonces Abrahamax jichhaxa kawkhantix jupax uka urunakan jakaskänxa, uka hititas sataw mä marka utjäna, hititas, heteos, jay ukhama. Uka heteonakaw apnaqänxa uka lugaranxa. Ukan, uka taypinkän Abrahamaxa. Ukat jichhaxa Abrahamaxa sänpï uka hitita autoridadanakaru, hitita uka jilïr irpirinakaru rukt'asïnwa. Esposaxawa jakaña tukt'ayway janchina. Jichhax nax akanx forasterokïtwa siw jupax, forasterokït nax. Jichhaxa aljt'apxitaya mä jisk'a uraqi, kawkharutix nayaxa esposaxan cuerpopa entierrt'awayxirikta, sepult'awayxirikta, p'ampt'awayxirikta, allint'asxirikta sipï jupax, ¿no? Uka hitita jaqinakarux, autoridadanakarus. Wali munasiñampi chuyma ch'allxtata, tal vez jacht'asisaraki, jupax mayt'asi. Aljaqt'awayapxit mä uraqi siwa, mä parte, mä propiedad, ukkharu nayaxa esposaxan cuerpopxa entierrt'awayxäx, sepult'awayxäx, p'ampt'awayxäx, allint'awayxäx, ¿no? Ukhama Abrahamax mayt'asi. Kunapachatix janchinxa mä ser querido sarawayxixa, yast jiwasax sepult'iri, entierrt'iripunaxay apxstanxa, ukax cementerio sataw, ¿no ve? Cementerio jach'anak jisk'anaka utji. Camponakanx utäk'arus imt'asipxakirakiw, uta qhipäxarus. Pero mayor parte cementerionakaw wakt'ayatäxi, ukkharu aptanxa. Sepultxiri, ¿no? Allint'anxir uraqiru, entierrt'awayxiri. ¿Ve? Kunapachatix maynix mä familia, mä ser querido sarxix ya. Siemprepunaxa istanx, entierro utjani. Sepult'atäxaniw. Jay ukham. Ukhamapï Abrahamaxa, yasta, jupax siw nax forasterokït akanx, aljaqt'awayapxit mä parte uraqi, kawkharutix nayax esposaxaru entierrt'awayxirista, sepult'awayxirista cuerpopa. Jumaw lït'äta, uka hitita autoridades, uka jilïr irpirinakaxa, Abrahamarux sapxiwa: Jumaxa Diosan jaqipätaw, wali respetat jaqïtaw, Abraham. Nanakax jumarux respetapxsmawa. Sitix esposamax partiwayxchixa, esposamax yasta janchi jakañ tukuyxchixa, cementerionakax walja utji. Mejor sepulturar jumaxa p'ampt'asiskaki, maniw khitis arxaykätamti, khitis kamskätamti. Nanaka ordenapxsna autoridadjamaxa. Abraham, jumax sepult'asiskakim, kawkïr cementeriorus jumax sepult'asiñ munxta, entierrt'asiñ munxtax esposamarux, sasaw sapxäna. A ver, munata Radio Red Wankani ist'irinaka, comunidadaman utjixay cementerioxa? Inas mayakïchi, tal vez payarakïchi. A ver, jila kullaka, qawqha cementerionak sumax uñt'atax? Bueno. Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, jumax uñt'arakstaxay, hermano, hermana, sepulturanak, o perdón, cementerionakxa. Bueno, nax aka La Paz markanxa, nax uñt'atwa mä qawqha cementerionak, cementerio general, ukax manqha ciudadankiw, ¿no? Cementerio general, ukax jach'a cementerio. Ukxaru Alto Patan utjaraki, cementerio Villa Ingenio. Yaqha. Ve. Ukxaruxa nayrax utjänwa cementerio Tarapacá, ukax jichhax clausuratäxiwa. Cementerio Villa Esperanza, bueno, ukawjitax jichhax ya está, terminal ukäxarakchixaya. Ukhamaw cementerionakax nayraxax utjäna. Ukxarux walja jilanakaw, kullakanakaw, janchin jakañ tukt'axixa ukanakax p'amp'atäxän, enterratäxän, sepultatäxänxa. Ve? Jichhax utjiwa cementerio Mercedario, ukham sutinix utjarakiwa. Ukhamaxay utjchix cementerionakaxa. Pero jichhax Abrahamax jakkänxa, sarnaqkänxa, uka lugaranxa utjpachän cementerionakax, porque aka hetitanakax siwa Abrahamarux: Uka layku jach'a jisk'a suma cementerionak utji, mejor sepulturar sepult'asim. Jumax mä Diosan jaqipätaw, respetat jaqïtaw Abraham. Janiw khitis cobrkätap ni khitis arxaykätamta, ukar sepult'asim siw, ¿no? Pero wal wal ist'apxita. Abrahamax janiw uk aceptkiti. Abrahamax siwa: Yuspagarapxsmaw, ukham nayaru khuyapt'ayaña munapxatamata. Pero nayaxa munapuntwa nayana propiedadaxa qullqixampi alasiña mä uraqi. Ukharu nayax munt esposaxa entiert'awayxaña, sepult'awayxaña, sasaw jupax insiste. Kunats ukhamäpacha? A medida que jumax ist'äta aka mensaje, entierro o sepultura, entiendïtaw kunats ukhamäpacha. Janipi pierdïtatix, jumax suyätaw, jan jichhürux aka sabadox tukt'aykañänixa, jutir sábado suyaskakïtawa. Uka sabadosan tukuykañänix mä sábado suyaskakïtawa. Ukhaw entiendïtaxa. ¿Ya? Bien, ukhamaxa avanzañäni, a ver, avanzañäni. Entonces Abrahamax jichhax siwa: Waliki, jumanakax khuyapt'ayañ munapxista, ofrecipxista, khä cementeriosa, jach'a cementeriosa, jisk'a cementeriosa, kawkharutix nax p'ampt'askirista, entiert'askirista, sepultawaykirista esposaxan cuerpopa. Gracias, siwa. Pero nayaxa munapuntwa mä propio uraqi qullqixampi alata, siwa jupax. Gloria al Señor. Amén. A ver, thuqtañän ukawjita. Thuqtañän ukawjita. Sasaw si akhama, verso 14. Génesis 23:14, ukat nayraqataru. Y respondió Efrón a Abraham, diciéndole, uka Efrón ukaxa, hetitas ukan jilïr autoridadapänwa, quizás mä presidentjama, o mä alcaldjama, ¿no? Ukhamänwa. Respondió Efrón a Abraham, diciéndole: Señor mío, escúchame. La tierra vale 400 siclos de plata. ¿Qué es esto entre mí y ti? Entierra, pues, tu muerto. Entonces Abraham se convino con Efrón, y pesó Abraham a Efrón el dinero que dijo oyéndole los hijos de Het, 400 siclos de plata de buena ley entre mercaderes. Y quedó la heredad de Efrón que está en Macpela, enfrente de Mamre, la heredad, la cueva que estaba en ella, y todos los árboles que habían en la heredad, en todo su término alrededor. Por de Abraham en posesión a vista de los hijos de Het y todos los que entraban por la puerta de la ciudad. Y después de esto, sepultó Abraham a Sara su mujer en la cueva de la heredad de Macpela, frente a Mamre, que es, oh, kunja sumas. Walipuniw kusistan aka arunakatxa. Jichhaxa, uka hetita autoridades, jaqinakax uka markankiri autoridadanakax jisk'asa, jach'asa, Abrahamarux siwa: Bueno, jumatix munstax ukham alasiñapunxa. Bueno, uraqix cuestaspawa 400 siclos de plata, ¿no? 400 Ukha qullqi, ¿no? Nos kunjam jisqsnasa. 400.000 dólar sisnacha, no sé. Intinyataki, ¿no? Entonces ukkhaw cuestaspa sipï, 400 siclos. Jichhaxa Abraham, jupaxa iyaw sasaw jakhunti. Jupax pagantawayiwa 400 siclos de plata. Gloria a Dios. A ver, Radio Red Wankani, jumanakarux intintipxañamataki jisna, como 4000 sol, jay ukhamisnaw, ¿no? Nanaka boliviano ukax saraksnawa como 4000 dólares sisnach más o menos, jay ukham, ¿no? Bien. Ukax intindiyataki arsusinkta, ¿no? Entonces, Abrahamax jakhuntawayiw uka qullqi. No sé, ukax jichhaxa mä 500 metro cuadradochi, 1000 metro cuadrado, yo no sé, janiw ukat Bibliax kamskis, pero de todas maneras Abrahamax alasiw. Yasta, jupanakax firmantapxi, yasta, leyirjama, wali suma certificata, documentoni, Abrahamax alasiway. Jay ukathaw jichhax Abrahamaxa taqi confianzampi, uka uraqiru, esposapan cuerpopa, Sara esposapan cuerpopa, entiert'asiwayxi, sepult'awayxi. Kunja kusisiñas. Ukat textox siwa, versículos 20nxa. Jichhaxa, uka lugaraxa Abrahaman propiedadapäxiw. Sepultasiñataki, entierrasiñataki, ukax mä cementeriojamäxipï. Gloria a Dios. Parlt'asisktanwa entierro o sepultura, ukat parlt'asisktanxa. Uka parlt'asiñatakixa, akaw qillqatanakax base, base, akawa, fundamento. Jiwasax siemprepuni parltanxa con fundamento. Janiw wali ukhamaki. Akham yatichapxit, akham nax yatiqant, janiw ukanakxa, jan ukax akham siw Diosax. Uk parlt'asisktanxa Santa Bibliata. Ahora, kunatsa Abrahamax uka uraq alpachäna sepultura, jan ukaxa entierrañataki, sepultañataki esposaparu, kunatsa alpachäna? Diosaw Abrahamaruxa uka unción churana. Jisa. Abrahamana qullqipampi alata uraqiruxa, uka uraqix tukuwayxiw mä cementeriojama. Uka lugaranwa taqi Antiguo Testamentonkiri santonakax, chachasa, warmisa, wawasa, uka lugararuw p'amp'asipxi, entierratäpxi, sepultatäpxi. Gloria a Dios. Uka lugarar. Kusisiñaxaya. Es que uka santonakaxa, uka creyentenakax yatipxiwa que mä uru utjani jakatatañax. Mä uru utjani jiwatanak taypit jakatatxañax, castellano satax resurrección. Jisa. Yatipxiw jupanakaxa. Pero uka jakatatañast, uka resurrección ukasti, mä lugaranwa apasini. Jisa, mä lugarana. Uka lugaraskanpi Abraham alkana qullqipampi uka jach'a cementerio, uka jach'a uraqix. Porque ukawjaruwa mayoría santonakax, chachatsa warmitsa, entierratäpxi, sepultatäpxi. A ver, mä qawqha textonak liyt'awayñäni. Bueno, kawjakamay Diosax permitisistani. A ver, liyt'awayñäniwa Génesis 25. Ukaw jirchha sarawayñäni, Génesis 25. Jichhaxa, akawjanxa, Abrahamapi janchi jakañ tukt'ayxarakix. Génesis 25, versículo 1, o perdón, versículo 7, versículo 8, versículo 9. Uka kimsa versículo liyt'añäni. Akham siwa. Génesis 25, verso 7, verso 8, verso 9. Estos fueron los días de la vida que vivió Abraham, 175 años. Y exhaló el espíritu, y murió Abraham en buena vejez, anciano, lleno de días. Y fue unido a su pueblo. Verso 9, importante. Sepultáronlo Isaac e Ismael, sus hijos, en la cueva de Macpela, en la heredad de Efrón, hijo de Zohar, heteo, que está enfrente de Mamre. Heredad que compró Abraham de los hijos de Het. Allí fue Abraham sepultado, juntamente con Sara, su mujer. Uma arunx sisnawa, donde ha sido sepultado Sara, su mujer. Gloria a Dios. Kunja kusisiñasa. Chax Abrahamaxa jakawayataynawa, según aka qillqatarjamaxa liyt'tanxa, 175 años. Abrahamaxa 175 maranakawa jakasiwayataynax. Yapuniw casi jak'achkatanx 200 mararu. Oh, gloria a Dios. A ver, radio isch'ukirinaka, jila kullaka, khitiru sumax uñt'ta aka tiemponxa. 175 mara jakatapax. Janixay utjitixa? Janiwa. Pero nayra tiemponakast ukhamapï jakapxänxa. Entonces Abrahamax jakasïnwa 175 maranaka. Esposapasti 120. Ukhawi. Entonces kunapachatix Abrahamax jichhax janchi jakañ tukt'ayxixa, 175 mararu, jupax wali chuymanïxpachänwa, ukat jupax janchin jakañ tukt'ayxi. Pero almapansti jupaxa mä suma pharaxkir cuerponi, mä angelar uñtati hasta paraisoru sarxänxa. Jisa. Janchikiw q'ala aynacht'at chuymanïxänxa. Ukax laq'achxi, ukat laq'aru kutt'xañapax. Jichhax Abrahaman wawanakapaxa, Isaac, ukhamaraki, kunjamsis akanxa Ismael. Ve, uka wawanakapaxa Abrahamanxa cuerpopaxa kawkharus sepult'awayxix, entierrt'awayxix. Kawkir uraqtix alaskänxa, esposapax entierratäxänxa, Abrahaman esposapaxa, Sara jupaxa, ukharurakiwa Abrahamaxa sepult'atäxi, entierrt'atäxi, p'ampt'atäxi cuerpopax. Gloria al Señor. Diosax alabatäpan. Kunats ukhama Abrahamax alpachän uka lugar. Mä propósito utjäna. Mä propósito utjäna. Janiw jumax pierdïtat ist'aña aka mensaje. Entierro o sepultura. Ukapacha jumax entiendïta, kunata, kunata. A ver, sarantaskakiñän mayampi, urax yast avanzakirakiwa, pero aka mayampi, ukxaru, a ver, mä q'uch ist'arakiñäni, yasta urax ratukirakiniwa. A ver, liyt'awayañäni aka mayampi. Génesis 49. A ver, Génesis 49, mientras jilata técnico ukax mä q'uchu consijt'kaniwa. A ver, ukampi yupayst'arakiñäni. A ver, Génesis 49, ukkhar sarawayañäni, a ver. Aka alwatana, kamsis ukawjitanxa, Diosan arunakapax. Nayaxa ujït'asktwa Santa Biblia. Génesis 49, versículo 1. ¿Ya? Entonces, akanxa, akham sarakiwa Diosan arupax. Capítulo 49, Génesis. Génesis. Gloria al Señor. Jichhaxa, ukkhitanxa, akham sasaw qillqt'ata. Y llamó Jacob a sus hijos, y dijo: Juntaos, y os declararé lo que os ha de acontecer en los postreros días. Juntaos, oíd, hijos de Jacob, escuchad a vuestro padre Israel. Gloria a Dios. Jichhaxa, utjarakïnwa yaqha Diosan sirviripa, sutipax satän Jacobo. Uka Jacobosti cambiatäxan sutipaxa Israel satäxan. Ukatxay sarchix Israel markaxa. Kawkïritix jichhürux inti jalsu tuqin utjix Israel satax mä markax, mä nacionaxa. Aka Jacobotpï sartixa. Jacobon wawanakapat formasi Israel markaxa. Jacobox 12 wawanakanïnwa. Jacoboxa cambiatäxan, Diosaw cambi uka suti. Porque uka Jacob uka sutixa janiw sumäkänti, janiw agradkänti Diosaru, porque ukaxa engañjiri sañ munan Jacob, engañjiri, k'art'asiri, k'arintiri. ¿Ya? Ukat Diosaxa sän janiw uka suti Jacob walïkiti, entonces nayaxa ya cambiawayämaw. Ukatxa Diosax suticht'xänxa Israel. Gloria al Señor. Ukhamaw Diosax cambiaraki. Por ejemplo, Saulo de Tarso. Ukax Diosan markapar arnaqiri, arkanaqiri, perdón. Ukat uka sutix janiw agradkänti Diosarux, Saulo de Tarso. Entonces Diosax cambiaxarakïnwa Pablo. ¿Ve? Pablo. Gloria al Señor. Biblian jikxattan ukham Diosax suti cambi, ¿no? Por ejemplo, Pedro, janixay jupax Pedro ukchintix. Simón satächinxay. Diosapï cambiayixa, Pedro. Ukarux. Bueno, a veces sutinakaxa, kuna suts uskt'asikiraktanpï. A ver, awki, tayka, wal wal ist'am aka horasana. Diosax mä imillwaws, yuqallwaws bendecitamxa, suti uskt'añatakix Diosat wal mayt'asïta. Ukatarak jumasti jan wali sutinak uskuskasma. Porque uka sutinakarux espiritunakaw arkix. Espiritunaka, ¿no? Ajayunakaw arki. Jan wali ajayus arkakispawa. A ver, Barrabás, ¿uskusmat juma uka suti? Porque Barrabasax wali lunthatän, mä asesinonwa. Barrabás uskusmati, janiw khitis jichhüru munkit Barrabás uskuñxa. Janixa suma sutïkchitix. ¿Ya? Pero jichhüruxa, jaqix uskt'asiwa, kuna Michael, kuna Elvis, no sé, kuna sutinak ukham. Pero janiw yatkiti kun signifiqui uka sutixa. Uka sutimpix uka wawax kunjamanisa. Kunakast ajayuninisa, kunakast carácter ukaninisa. Janiw sutix ukhamakïkiti. Sutirux arkiw siempre mä espíritu. ¿Ya? Ukatpï Diosaxa aka Jacoborux cambianx, porque uka sutix janiw agradkänti Diosar, janiw sumäkänti, mä ajayu, engañador ajayu. Uka sutirux arkän, ukat Diosaxa cambiaxanx Israel. ¿Ve? Israel. Príncipe de Dios ukax sañ munix. Gloria al Señor. Saulo de Tarso. Janiw uka sutix askïkänti, ukax yasta arkanaqiri, yasta creyentenakar jiwarayañatak arkanaqiri, uka sutïnwa. Janiw kusakänti, ukat Diosax cambiawayixa Pablo. Ukat apóstol Pablo satax. Bueno, ukax yaqha temaspaw. Parlt'asiktan jichhaxa entierro o sepultura, uka tuqita. Entonces akan Jacob jichhaxa, yasta chuymanixarakïnwa, yasta tiempopa purinxäna, jupax seguramente yatisxänwa, yasta aka uraqit partxañ, ukat jupaxa 12 wawanakapar jawsthapi. A ver, wawanak jutapxam, jichhax nayaw jumanakaruxa por última vez parlt'awayapxam, kunanis jumanakampix akat qhiparux, kunjamapxätas. Uk parlt'awayix. Gloria al Señor. Ya, ya está. Mä wawaru, mä wawaru 12 pachanaru parlix, juma liytapï aka Génesis 49, ukankaskchixay q'alpach uka versiculonak liytax. Kuns ixt'away jilïr wawarux, ukxa payir wawarux, kimsir wawarux, kunanak ixt'away aka awkix, janir janchin jakañ tukuykasinxa. Kunapachatix 12-rpacha, ya está. Khitïpxanis kunjamanis jupanakaxa, awkix ixt'awayxixa, ukat jichhaxa, akham siwa, versículos 29, ukhar thuqtañän, liyt'asktanwa, Génesis 49, verso 29. Mandólos luego y díjoles: "Yo voy a ser reunido con mi pueblo. Sepultadme con mis padres en la cueva que está en el campo de Efrón el heteo, en la cueva que está en el campo de Macpela, que está delante de Mamre, en la tierra de Canaán, la cual compró Abraham con el mismo campo de Efrón el heteo, para heredad de sepultura". ¿Ve? 31, importante. Allí sepultaron a Abraham, a Sara su mujer. Allí sepultaron a Isaac, a Rebeca su mujer. Allí también sepulté yo a Lea. Gloria a Dios. Nusparkayaxaya. Diosax bendispan. A ver, mä q'uchu, jilata técnico. A ver, mä q'uchu, mä alabanza. Diosaru yupayt'añäni, aka alwatana, aka radio tuqi. Importantiw q'ucht'añax Diosarux. Gloria al Señor. yatichasina, juparakiw yanapaski. Sumawa jupampi jakañaxa. Alaxpachankiw Jesusax, wiñay kusiskaña markana. Nayarutix jawsxitaspax, kusisitaw sarxirista. Akapachax qawqha sumaspasa, kusisitaw jaytawayxirista. Jank'awastat jupax jutani, aka pachar taripiri. Qhispiyatanakaparusti, wiñay kusisi churani. Alaxpachankiw Jesusax, wiñay kusiskañ markana. Nayarutix jawsxitaspaxa, kusisisaw sarxirista. Aka pachax qawqha sumaspas, kusisisaw jaytxirista. Gloria a Dios. Kunja, kunja kusisiñas uka q'uchux. Nayarutix jawsxitaspax, kusisitaw sarxirikta. Akapachax qawqha sumaskpas, kusisitaw jaytxirikta. Ukhamaspati. Ni jichhürux khitis munkit jiwañax. Na. Yast. Janiw. Pero yatim jila kullaka. Creyentenakax jani jiwkiti, ni jiwkanisa. Claro, janchixa jiwxanipï, janchinxa. Uka janchi manqhitwa creyentenakax mistxan almapax celestial cuerponi, janir Cristotkan ukhaxa. Uka cuerponaw sarawayxañäni, Diosan jak'apar ukax. Profeta tuqix satawa sexta dimensión. Suxtirpach lugar. Ya, bajo el altar. Ukharu sarxañänix. Ukhan suyt'askañänix aka Tatañur. Cristox utjani, iglesiap aptxiri, arrebatamiento, raptona, ukürkam jakaskañänixa, ukax mä ch'ipxtanrakiw cambiatäxarakiñäni, machaq cuerponi. Porque aka jucharar cuerpox jani alaxpachar mantkaniti. Ukax laq'aw, ukat laq'arakipuni sarxañapa. Ukat aka q'uchux ist'asktanxa. Nayarutix jawsxitaspax aka uraq janchi jakañatxa, kusisitaw sarxirikta. Qawqha sumaskpas akapachax, kusisitaw jaytxa. Gloria a Dios. Ukhamaw aka Antiguo Testamenton santonakaxa, mayatha, mayatha yasta partiwayxapxän. Aunque 120 jakapkchi, 175 maranakas jakapkchi. Aka uraqin janiw wiñay jakañ utjkiti aka janchinxa. Pero jupanakax sepultasipxän mä especial lugararu. Entierrasipxän mä especial lugararu. Abrahamaw alan qullqipampi uka lugar. Kunat kunalaykutixa, utjaniwa jakatataña resurrección. Ukanwa jach'a misterio, jach'a revelación jupanakana, Diosaw uk qhanañchan, ukat aka santonakax ukawjar p'amp'asipxänxa. Isaacosa, Rebecasa, Abrahamasa, Sarasa, juk'ampi santonaka. Porque uka lugarxa Palestina, Canaán uka lugaranwa. Anchhitax Israel sataxa uka lugar, uka lugaranwa. Jisa. Jupanakax yatipxänwa que ukawjanwa jakatatañax utjani jupanakataki. Ukatwa Abrahamax uka lugar alanxa. Ukat ukawjaru santonakax uksats aksats yast kawkhan jupanakax janchi jakañ tukuchin, ukat ukawjar p'amp'asxapxänxa. Oh, munat jila, munat kullaka. Jisa. Kunja kusiskayas. Kunjamas aka Jacob ukax Egiptoruxay sarxchinx, porque José wawapaxay reyixchin, ukat Egiptoru mantxänxa, ukax Egiptonkxapxänaya. Ukat Egiptonx utjpachän mejores cementerios, faraón reyix luraypachänx cementerionakx wali sumanaka. Egiptonkchin ukaru Jacobox p'amp'asiñapänxa, ¿nicha? Yuqapas Joseas reyïchin, ukat mejor sepultura churañapänxa. Mejor entierro ukan, ¿no? Pero janipï, janiwa. Janiw ukhamäkañapati, jan ukax aka santonakax yatipxänwa. Janiw Egiptonkaniti jakatatañax. Jan ukax mä lugarankaniw. Canaán. Kawktix Abraham ukax alawayi. Cementeriotak mä uraq qullqipampi. Es que Diosax jupar revelana que jakatatañax ukkhankaniw, ukkhankaniwa. Ukatapï Joseas, aunque Egipton reyïchins, ukat jupax papituparux apasxän janchi cuerpo p'amp'xirixa, Abrahamax kawktix alkan ukawjar. A ver, ukamp liyxatt'añän. Génesis 50, Génesis 50, ukanxa siwa, versículos 1. Entonces se echó José sobre el rostro de su padre y lloró sobre él y besóle. Y mandó José a sus médicos familiares que embalsamaran a su padre. Y los médicos embalsamaron a Israel. Israel kamyataxchinxa Jacobox, a Israel. Y cumplieron 40 días, porque así cumplían los días de los embalsamados. Y lloráronlo los egipcios 70 días. Y pasados los días de su luto, habló José a los de la casa de Faraón, diciendo: "Si he hallado ahora gracia en vuestros ojos, os ruego que habléis en oídos de Faraón, diciendo: Mi padre me conjuró, diciendo: He aquí yo muero, y mi sepulcro que yo cavé para mí en la tierra de Canaán, allí me sepultarás. Ruego, pues, que vaya yo ahora y sepultaré a mi padre y volveré". Y Faraón dijo: "Ve y sepulta a tu padre, como él te conjuró". Entonces José subió a sepultar a su padre, subieron con él todos los siervos de Faraón, los ancianos de su casa y todos los ancianos de la tierra de Egipto. Bueno, siguiente versículonak jumaw liyt'ata. Jacob o Israel jupax janchi jakañ tukt'ayxixa, 12 wawanakaparuw jupax mä testamentjam churawayäna. Khitïpxanis, kunjamanis jupanakampix. Uk tukt'ayxasinsti Jacob o jan ukax Israel jupaxa janchi jakañ tukt'ayxänwa. Pero janir janchi jakañ tukt'aykän ukkhawa José, khititix reyïkän Egipton, ukax Jacobon wawaparakïchinxay, Israelan wawapänwa Joseaxa. Juparuw satayna, janipuni jumax imitätat, cuerpox p'amp'itätat aka Egiptoru. Qawqha suma cementerionakas utjaskpan, janiw, janiw ukaru. Jan ukax apasxitätaw cuerpox p'amp't'xirixa, kawkiritix Abrahamax alan qullqipampi, kawkhankitix santonakaxa, ukawjaruw narux p'amp'añ, ukawjaruw entiert'anxität, ukawjaruw sepult'anxität sataynaw. Ukathaw kunapachatixa Jacob o Israel ukax janchi jakañ tukt'ayxänxa, José wawapaxa sataynax faraón reyirux: Faraón rey, awkixax nayarux mä juramento lurayitu. Janiwa cuerpopax akan p'amp'atäkaspat, jan ukax Canaán uraqin kawkhantixa akwa cueva de Macpela Abrahamax qullqipamp alana, ukawjaruwa p'amp'atäxani awkixan cuerpopax. Permititay ukawjaru nayax sepultir sarañataki, apasxañataki awkixan cuerpopa, sasaw sänxa. Faraonasti siwa: Saramay ukhamaxa, kunjamatix awkimax skäntam ukhama viajem. Nayaxa churämaw soldadonaka, autonaksa, taqikuna, ukat yasta jumax awkiman cuerpop apxam, ukatsti kawkharutix nayar enterrität, p'amp't'itäta, sepultitätsktamxa, ukawjar sepultanxa, sasawa sarakïna. Ukatawa Jacob, Isaacwan cuerpopaxa paspa lugararu entiert'atäxän, sepult'atäxänxa. Gloria a Dios. Kunatha, kunalaykutix uka santonakax yatipxänwa que mä uru jakatatañax utjani, pero kawkhankanisa. Diosay bendispan, yasta uranakax purinikiwa. Parlt'asisktanwa entierro o sepultura uka tuqita. Bueno, mundo enteroxay jichhür sabadonx amtatarakïchix Cristox sepultataw, imantatäxiw. Viernesaw janchin jiwawayx, ukat sabadox yast enterratäxiw cuerpopx, jay uk amtstanxa aka Semana Santanxa. Jay uka tuqit munaraktan parlt'asiñ entierro, sepultura ukatxa. Bueno, aka santonakax chix kawkhans jupanakax p'amp'atäpxäna. Munat amigo, munat jila, janiw pierdïtati, jutir programanxa continuaskañäniwa, ukat jumax phuqatpach entiendïta. Jumax chix kawkharus enterrasïta. Jumatak nayatakix utjarakchixay jakatataña. Judionakatakix, Israel markatakix utjiw mä jakatatañ, utjiw jupanakatakix mä promesan, ukat jupanakax ukawjaru janchinx enterratäpxi, sepultatäpxi. Jichhax jiwasax gentil markax kawkharus sepultasirakiñän, kawkhankpachanis arrebatamiento, kawkhankanis, perdón, kawkhankanis jakatataña, resurrección. Boliviankaniti, Peruankanicha, Chilenkanicha, kawkhankanisa. Bueno, uka jutirinakanwa juk'ampi parlt'asinipkäma entierro, sepultura uka tuqita. Yuspagara taqi ist'irinakaru, Radio Tercer Éxodo ist'irinakaru. Diosax bendispanïstanwa. Bueno, aka alwatanx janiw tukt'aykasa arumt'añ munaraktanwa jilata Edgar Poma. Kamisakisktas jilata. Diosan sirviripa. Jilata Edgar Poma, jupax Diosan markapa awatiskarakiwa, khaya Oruro, Machaca marka ukawjana. Por lo tanto, arumt'awaytan jupax ist'iritaynaw siempre, isch'ukiritaynaw Radio Tercer Éxodo. Dios bendispan, walik ist'ataxa, Diosaw bendicini. Seguramente mayninak ist'arakpachaw. Quizás jilata Jonás, jupas ist'arakchi, los demás hermanonaka. Diosax bendispanay, aunque jupanakax qhichwa parliriw, pero parlapxarakiw aymar jupanakax. Ukhamaxa Dios bendispan, Radio Red Wankani ist'irinaka, Dios pagart'apxsmaw. Diosay bendispan, jan pierdipxamti, jutiri jumanakax suyapxam, suyapxam. Aka predikt'at arunakasti, qharür domingo alwaxa repitt'ataskarakiniwa. Jumanakax jan pierdipxamti, Bibliampi jumanakaxa taqi akanakax uñakipt'apxam, yuspagarapxam Diosaru, ukhamaxa, Diosay bendispan, jutiri programkama sasaw saniwayapxsma, jumanakan jilatama hermano Lino. Mä qhipürkamay. Dios bendispan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.